Assalawma áleykum. Meni hár kún mına premera qashan boladı eken mına balada dep, mına miyrimli qollarda dep bir saǵınısh penen kútip otıratuǵın biziń ıqlasbentler. Meni azǵantay video, azǵantayǵa kesh qalsa bir Qazaqstannan zvonok etip, ne boldı, inim, búgin bolmadı ǵoy heshteńe dep kútip otıratuǵın aǵalarım. Saw barsızlar ma? Hámme amansızlar ma? Al, búgin biz ájayıp kúnimizdi baslap aldıq. Mine, Allanıń qálewi menen keldik obekttiń basına. Endi kózdi quwantatınday hesh kim joq al proekttiń basında. Ya, biz erterek keldik. Saat házir 9 bolǵan joq. 9-dan sál ótińkiregen shıǵar. Endi, qullası, keldik, kelsek, ol bir hayran qalarlıday, ol Nurik inimiz kelgen eken, mennen burın. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Qalay, densawlıq, yaqshı ma, amanbısań? Aman. Hám de Maqset Macho, aǵatayım meniń. Maqset? Maqset aǵa, qalay, jańa aman-saw kelip aldıń ba? Keldim. Assalawma áleykum. Sálemlestik ǵoy biz. Qaytadan ne qılıp atır? Boladı, jaqsı eken. Onda, doslar, biz búgingi kúnimizdi bir sátli, bir bereketli, bir quwanıshlı qılıp baslaymız. Glavnıy, sizler nastroenieni kóterip, stoldıń boyına jayǵasıp, ana úydegilerdiń bárin shaqırıp, úlken, kishkentay bárisin, sóytip bir мощный, pozitivnıy nastroeniede otıramız mına. Endi búgin premera, adaspasam, bar 40 minut, 1 saat ketiw kerek. Sizlerge aytatuǵın zatlarım onsha búgin kóp emes, sebebi aytatın zatlarımnıń bárin keshe aytıp boldım. Júriń, áste júreyik, sóylesemiz sizler menen. Endi erteń, búgingi qılınatuǵın jumıs, búgin barıp bir aǵamız qamısı beremiz, qamısı baram, beremen dedi de, bir 20-30-day dedi, tóbesine bastırıwǵa ma, bálkim, bilmedim ne ushın. Endi, qullası, odan keyin házir 2000 kirpich alıp qaytamız, tas kirpich. Maǵan azanda balalarıń menen kel dep edi, biz ózlerimiz házir mashın shaqırıp ózlerimiz kete almaymız da. Házir mashinamız keliw kerek. Odan keyin adamlarımız jıynalıwı kerek, tórt-besew bolıp, mashinǵa atatuǵınday bolıp, ne? Sol, sóytip bolıp ne qılamız? Álbette, nege baramız, jańaǵı mánzilge baramız. Sóytip kirpichlerimizdi alıp kelemiz. Júriń, atalarım, atamız. Kómekke keldiń be búgin? Assalawma áleykum. Jigerim, qalay, densawlıqlarıń jaqsı ma? Atıń kim? Ismet. Ya? Ismet. Ismet, neshinshi jılsań? 2009. Úyler qayerde, sol jerde me? Ana jerde ǵoy. Asfalttıń boyında. Videonı kúnde kórip barıp atsań ba? Awa. Sol, onda Quday qálese, inimizden bir, inimizge de bir ǵayrat, bir ne qılıp, bir búgin bir ájaǵama bir járdem bereyinshi dep shıqqan ekenmen de, beldi buwıp. Sol, usı jerde bola ber onda, Quday qálese. Búgin kópshilik keliw kerek negizine. Plan boyınsha. Endi keshe... Pershatkalar berip jibergen be? Ke, kóremiz pershatkaların. Áne, keler kelmesten úlken jańalıqlar. Bir sebep penen keldiń be, inim? Sharlap ketedi. Oho, neshe pershatka berip jibergen? Oy, mınaw onlaǵandayın bergen be dedim, 10 para ma dedim. Toqtap turıń házir. Házir, házir bala, házir bala kórseteyin sizlerge bala. Mine bala. Birew, ekew, úshew, tórtew, bes, 10 adaspasam. Papa atı kim? Papań berip jiberdi me? Izzetulla aǵa, saw bolǵaysız, bar bolǵaysız. Ne qıl deydi, bir, Quday qálese, bir aldımızda bir 10 qolqap emes, bir aldımızda bir 10 millionlar, bir keleshegimizde bir boladı ǵoy, bir qattı qıynalǵan waqıtlarımız. Sol waqıtta mına qolqaplar aldımızdan shıqqay, inshalla. Sol, hámmemiz hám sol maqsette júrmiz. Bir janımızǵa sawap bolsın dep. Aman bolǵaysız. Onda ornına qoyamız, usta keldi kelse bereymiz. Assalawma áleykum. O, keldik ǵoy, ata. Assalawma áleykum. Sharshap atsań ba, ata? Dem alıp atsań ba? Mına gaz óship qaldı ǵoy. Gaz óship qaldı? Nege óship qaldı gaz? Mınaw ońlandı ma? Ya? Ońladıń ba? Ońladım, awa. Isley me? Ya, ózi islep ketti keshe. Ońlandı ma dep atıptı keshe mına mikrofon. Mına jerge zaryadkaǵa qoyıp edim ǵoy. Sóytip zaryadchigin alıp atqan waqtımda tap etip mına shelekke suwǵa túsip ketti da. Sóytip, boldı, buzıldı-aw dep sumkaǵa salıp qoyıp edim. Búgin mine kórip turǵanıńızday, mashina islep tur. Islep ketti me? Islep ketti, awa. Ha, isleydi ǵoy. Sol, awa. Suw isley almaydı ǵoy. Awa. Suw ketedi ǵoy. Suw bolsa esap qılmaydı, ata. Ata, ne qılıp atırsız sóytip? Ata, sizge de úyrendik-áy. Ata, sizge de úyrenip qaldıq deymen. Hár kúni siz benen azanda kelip sálemlesemiz. Hár kúni kelip siz benen amanlasamız. Awa, al endi men balam sizlerge de úyrenip qaldım. Awa, úyrenip qalıp, kúnde, kúnde. Azanda kelmey qalsam, uwayımlap qalasız ba bizlerdi? Uwayımlap qalaman. Al, men ózińniń bir balań bar dep oylay ber. Quday qálese, erteń jay bitedi ǵo. Jay bitkennen keyin úy мощный boladı ǵo. Awa. Odan keyin hám azanda, azanda emes, endi bir obedten keyin bir siz benen sóyleseyik, keliwge bir kelip turaman da arasında. Awa, awa. Amanlıǵıńızdı bileyin. Awa, awa, awa. Atam ne qılıp atqan eken, áy, dep. Wah, wah, wah. Sol. Endi ózimniń balamday kóre beremiz, awa. Awa, sol, meni óziń balańday kóre ber. Awa. Sol. Men pútkil Qaraqalpaqstannıń balasıman. Ha? Qaraqalpaqtıń balasıman. Awa, qaraqalpaqtıń balası. Eldiń balasıman sonday. Men hám ózim qaraqalpaq ekenmen. Awa. Mına qıynalıp atqan xojalıqlar bar ǵo, hámmesi ol meniń bir shańaraq aǵzam olar. Awa. Sol, Quday qálese, sizdi bitirip bolǵannan keyin jáne bir basqa bir úyime baraman ózimniń. Ha, ha. Úyimdi remont qılaman basqa ózimniń. Awa, bizdi bitirip bolǵannan keyin. Awa. O, boladı, boladı, Quday qálese. Sonday. Áy, bir anda Alla taala bir amanlıq, densawlıq bersin bir. Ha, sol, sol. Hár bir bendege. Keshe kommentariyanı oqıp atırıp edim. Atam nege ústine kiymeydi deydi da, kópshilik ústine kiymey otıradı dep atır. Nege kiymeysiz, ata, sol sorawǵa juwap berseńiz. Ey, mına qıla boyım bári awırıw bolǵasın, mayıpsań a. Qısadı, ya? Jaman kiyim qısadı, sosın kiygim kelmeydi. Sol kiymey bolmasa kiyemen ǵoy. Táwirlew kiyim bolsa kiyemen ǵoy. Táwirlew kiyim hám joq. Táwirlew kiyim, qanday kiyim ápereyin, ata, sizge? Mına millioner balańa aytsa. Mınadan basqa, sen mına, seniń mına kurtkańday kiyim kerek edi maǵan, ıqshamıraq. Mınanday ma? Házir уже, ata, bul kurtka kerek bolmaydı sizge. Endi házir qıstan ótip kiyatırmız da. Уже jaz kiyatırıptı. Jeńillew saǵan qanday zat ápereyin, men ózim alıp kelip bereyin. Ya bolmasa, atama azǵantay bir jeńillew, mınanday zat bolǵanda dep atırıptı, doslar. Eger kimde kim, ana, bazarǵa shıǵatuǵın, kiyim satatuǵın, ana, aǵalarımız, apalarımız bolsa, boladı ǵoy, остатокler, mısal ushın. Ey, boldı, mınaw moddan qaldı, mınaw endi ketpeydi-aw deytin. Jeńillew, ıqshamıraq, mınanday kiyim bolsa jeńil. Mına ústińizdegidey, ya? Biraq mınaw ústińizdegi bir sharshaǵan eken da qattı. Sharshap tozdı bul. Osıdan tazalaw, joqarıda bir jeńillew kiyim bolsa, mına zamogı bar, yaman ildirip bılay. Bereket tap, yaqshı, yaqshı. Ana, házir Quday qálese, esitse, xalıq esitti. Esitpey, onsha esitińkiremey qalsa, men ózim barıp alıp kelemen bazardan. Yaqshı, Quday qálese. Sonday. Basqa ne, basqa ne jańalıq, ata? Basqa ne jańalıq joq. Bir ne zattı bir bolǵanda, bir mına zatım bolǵanda deysiz, ata. Awa. Bir ana, pay, mına zatım bolǵanda degen zatıńız bar ma? Yoq. Házirshe hámme zat jeterli, ya? Awa, házirshe hámme zat. Keshe banan taslap ketip edim, banannan hám jemegenseń ǵoy, ata. Jey almadım, balam. Endi men mına pıshaq, qazan pıshaq bar edi, ana jerde qoyatın jerim de joq. Azanda shay ishtim, taba almay qaldım. Pıshaq pa? Keshe dalada qalıp qoyıp edi, mına jaydıń artında. Mına pıshaq pa? Awa. Aǵash pıshaq, sabı aǵash pa? Awa. Awa. Kórmedim, dalada kórmedim onı men. Oybay, ákep qoymaysań, ákele qoysań boladı. Yaqshı, men bayqamay qaldım, ata, keshe dalada kórgenimde. Oy, birew áketip qaldı-aw onda. Yaq-aw, áketpeydi, kim áketedi, ata? Oy, dalada kórgen jeriń qayerde kórgen? Házir ákep beremen, ata. Ákep ber, taba almay qaldım shay ishtim azanda. Yaqshı, házir mına syomka bolıp alayıq, ata. Yaqshı. Kórgen jerińde bar ma eken? Kórgen jerimde, házir kórmedim, endi kóremen házir kórgen jerimde. Yaqshı, atamız benen mine ájayıp etip sóylesip aldıq, doslar. Házir, kóz tiymesin, ustalarımız keledi, basında bolamız. Eger bul jerde nastroenie bolsa, bilmedim, búgin endi maǵan ana Nukus TVdaǵı Dáwran aytıp edi, Talǵat aǵam, sol bir kún aldı bir bawırsaq pisirgende, ne qılsa, turǵańda bir, áytewir, toydan aldın dep edi ǵoy. Men endi rasın aytayın, men ózim bul jerde basında bolmasam, biraq onda bolmaydı da. Bir áytewir, ustakerlerge demew bolıp, áytewir jetpegen zatın jetkizip, sonday qılıp turmasam, qolaysızlaw boladı. Sonıń ushın Dáwran inim, baǵa keshe aytqan edim oǵan, Dáwranǵa, Dáwran, úzir, dostım, keshir, toy kúni bara qoyayın dep. Yaqshı dedi. Sol. Keshe efir qılıp berdim Dáwran inimizge, ne qılıw ushın, jańaǵıday toyına. Kitte azǵantay jetpey atırıptı dedi, efir qılıp tastalǵansha tastap atqan shıǵar, kimlerdur. Kóz tiymesin, Gilem, gilem dep atır edi Dáwren. Shımbaydan gilem barıptı ǵoy aqırı. Nókiske gilem aparǵanda apa birew. Ata. Sol. Sawǵa qılıwǵa. Ata, jaqsı dem ala ber onda. Jańa neni, pıshaqtı kórgen jerimizde ákep ber maǵan. Yaqshı, ákep beremen onda. Júr, basla. Hopa, pıshaq tawdıq mine atamızdıń. Dalada qalıp qalǵan eken, doslar. Keshe ketip baratqan waqıtta qalay itibarsız bolıp qaldıq? Ózim de hayranman, hámme hayran degendey. Sol. Búgin настроение, búgin mende zor, sonıń ushın sál elestirmeysiz búgin. Настроение bar, qullası. Позитивный deysiz. Ata, ma. Taptıń ba? Taptım, ata. Qáne? Aw, ana neniń ar jaǵında jatqan eken. Aǵashtıń ústinde, há? Bir nársege ilinip dalaǵa shıǵıp ketken eken. Awa, ya keshe bir zat kesejaq bolǵan ǵoy, tort kesken be, birdeńe kesken, qullası. Birdeńe kesken eken. Awa. Juwarsań, ata, yaqshı? Yaqshı. Nurek, kele. Miyrimli qollardaǵılar izlep atır ǵoy seni. Bul mına bala nege keshe kórinbedi deydi ǵoy. Nureke degen bala. Doslar, mına qarasaq, kámil insanlardıń mınanday fotoapparatı bar eken, mine. Ájayıp fotoapparat bul. Bul ne? Toy-poylarǵa shıǵıp kete berseń boladı eken mınaw. Eger zakaz bolsa toy-poylarǵa Nurekke zvonok etseńiz, kete beredi ǵoy. Sonday kamerası jetpey atsa ayta beresiz, doslar. Qáne, Shulpan. Boladı. Mine, keshegi istelgen birinshi jumıs mınaw. Oń bolsın aytpaysız ba? Kommentariyaǵa oń bolsın, órilgenlermen deń endi. Boladı. Zor. Hámme zat bar. Tek adamlar beremen degen zatların alıp keliwimiz kerek endi. Quday qálese, sonı tap, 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 tap etip organizovat qılıw kerek bolıp tur házir. Ustakelerimiz hám sál endi oylandırıp qorqıtıp atır meni búgin. Kelmeymen dep tur ma dedim. Ya, onda keletin shıǵar-aw. Hámme zat oyında, hámme zat ornında, jayında. Onda biz hám áste onda jumısqa kirisemiz, doslar. Onda, álbette, kameranıń artında boladı hámme zat. Biz azǵantay jumıs isleyik. Tasıyıq, tasıytın zatlardı. Mine, doslar, qızǵın jumıslar bolıp atır. Inlerimizge de raxmet, mine. Aǵalardıń járdem berip. Mıyaqqa kel onda. Уже eki qatar bolıp atırıptı kerpishler, tas kerpishler. Endi, bala. Basla, harma. Заготовка. Ey, молодец. Búgin, bilmedim, aspan azǵantay qorqıtqanday. Jamǵır jawıp ketpese endi jáne búgin. Bultlı bolıp turıptı. Keshe dawıl bolǵanǵa очki taǵıp kelip edik ǵo. Kózdi asha almay qaldıq ǵo keshe. Ha, gerbish áke, gerbish. Keshe qattı samal boldı bar ǵo. Keshe kópshilik kommentariyalarda oqıdım, dawısıń esitilmeydi, ózińe mikrofon alıp al deydi. Mikrofon bar endi. Búgin onsha qattı samal joq, boladı biraq. Nurik, harma. Doslar, qonaqlar keldi, qonaqlar. Quda qálese, aǵashlar ákelgen eken, Alla razı bolsın. Ay, maǵan zvonlap ketip aytqan edi. Assalawma áleykum, aǵa. Qalaysız, aǵajan? Densawlıǵıńız ba? Amansız ba? Assalawma áleykum, aǵa. Bar bolıń, aǵa. Kiyatırız ba, harmasın ayt. Boladı. Ay, háreket, aja. Qalay, harmańlar. Keliń, aja. Baslap atırmız sonday qılıp, aja, bir. Úsh bólme bolıp atır. Úsh bólme bolıp atır endi, Quda qálese. Jaqsı. Kórip barıp atırsız ba, aja? Neden, televizordan? Awa, jańa qıstıń nesine keshe kórip edik ǵoy. Bizdikinde joq ǵoy. Jaqsı qılǵan ekensiz. Mine, kóz túsirmesin, Alla razı bolsın. Kelip, xabar alıp, harmasın aytayıq dep kelip otqan eken. Boladı. Úlken qara, júriń, tanıstırayın. Qayttıńız ba, apa? Yaqshı. Ya, boldı, búgin obedke bizler menen birge baradı ǵoy atamız. Ata, ata, qonaqlar keldi ǵoy. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Halıńızdan xabar alayıq. Amansız ba? Qalay, densawlıǵıń jaqsı ma? Sol. Atamız mine úyde, áytewir, harmasın aytıp, dalaǵa shıǵıp turadı tek. Ya, ońınan baslasın. Atańa járdem bereyin dep kiyatır edik. Bir bes-altı aǵashımız bar edi, bir on shaqtı. Aǵash alıp kelgen eken, ata. Aǵash? Awa. Ústin bastıratın. Endi bir pátiya beriń, ata. Yaqshı, yaqshı. Ya, Qudayım bir ómiri uzaq bolsın, ómir jası uzaq bolsın, Qudayım. Óni óshkey, óni óshkey, Qudayım. Qudayım bir úlken, úlken baxıt, dáwlet basında bolsın. Ámin. Allahu akbar. Ata, aman bolıń, yaqshı. Ámin, ámin. Saw bolıń. Mına bala seniń balań ba? Awa, awa, soqır bala ǵoy. Ózińiz qayda turasız, aǵa? Shımbayda turamız ǵoy. Shımbaydıń ishinde me? Mına Aǵash bazardan. Aǵash bazarǵa shıǵasız ba ózińiz? Awa. Jaqsı. Keshe jańa barıp keleyik dep edik ǵoy, bir onda. Maqset aǵa, mınanı onda túsiriw kerek eken. Ya, mınanı, awa, bir shetke túsirip alayıq. Ya. Awa, qarań, мощный qılıp tazalap, ne qılıp qoyǵan eken. Tegis eken hám jaqsı eken. Mashallah. Bir komnataǵa jetedi, ya, ya? Men de Shımbaydan, aǵa. Sóytip, Shımbaydıń avtovokzaldıń qasınan. Sonda bir Arıstıń qasınan. Awa, awa, sol jerlerde turaman ǵoy. Bir jaqsı niyet, bir Shımbayımızdan bir baslap edik. Usınday bir adamlarǵa jaqsı ne qılıp, hámmemizden Quda qálese bir janımızǵa sawap bolsın dep. Jumısı sawap ǵoy. Sol ǵoy, Quda qálese. Awa, bizler hám tap sonıń tuwılǵanınan osını baslamadıq, bir 10-15 jıl boldı, áytewir, islep atırmız. A, usınday nemen be? Awa. Boladı, jaqsı eken, áytewir. Sol hámmeniń bir úyrengen talabı, aǵa. Boladı, jaqsı, zor eken. Quda qálese, biz hám qartayǵan waqtımızda kimlerdir keler arjaǵı bizlerge, tuwrı ma? Awa. Keliń, ana kórseteyik túsirip atırǵanın, doslar. Qarań, qanday ájayıp. Bul neshe shtuk? Toǵız shtuk dedińiz be? Awa, toǵız. 4,5 metr. Sol keshe 3,5-ǵa 5 dediń ǵoy. Sol. Onda, doslar, bir bólmege jetedi eken da, bemalol jetedi eken. Kóz tiymesin. Endi mına aǵa, mına úlken aǵashlardan berip jibergen edi da. Onnan bul qanday qılsa boladı? Onnan bir Onı shawıp, ortasınan kesip sala beredi. O, kesip ekige bólip sala beredi. Járdem. Awa. Awa. Bitedi ǵoy. Bitedi ǵoy, Quday qálese. Kóz tiymesin bir, aǵajan, Shımbayımızda hesh qaysısı qarap turǵan joq al. Jan-jaqlama, áytewir, birewi bir zatın berse, birewi bir zatın berip atırıptı. Hámme qolınan kelgenshe, áytewir, járdemler qılıp atırıptı. Kóz tiymesin. Qanday, usınday islerdey aǵalarımızdıń barına shúkir. Áne. Yaqshı, onda aǵajan, atıńız kim? Abdulla. Abdulla aǵa, Abdulla aǵa, raxmet sizge. Alla razı bolsın. Onda siz ana Balbazar bette aǵash bazarı sıyaqlılarǵa shıǵatın shıǵarsız. Boladı. Yaqshı onda, Abdulla aǵa, jaqsı kúnlerde kóriseyik. Bir, Quday qálese, jaqında bir toy bolǵan waqıtta kelersiz, aǵa, bir pútkil Shımbaydı shaqıramız toyǵa. Boladı, Quday qálese. Yaqshı, yaqshı, aman bolıń. Raxmet úlken. Assalawma áleykum. Al, jáne bir qonaǵımız keldi, doslar. Ózińiz amansız? Aw, harmasın aytıp kiyatırsız ba? Harmasın aytıp, qolǵa kelip. Ózim kómek beremen, Quday qálese. Obedke shıqpay turıp úlgereyin dedim ǵoy. Solay ma? Doslar, bilmedim, jáne taǵı da qolqaplar keldi, 13. Tozadı, qolqap tozıp. Awa, awa. Tozadı, kerek boladı. Doslar, Ótemis dostımız 150 000 som Allahtıń razılıǵı ushın bir niyet qılǵan eken hám de perchatkalar ákelgen. Endi mına perchatkalar, sonsha perchatkalar kóbeyip ketti. Mına tozdıratın adamlar kerek bolıp atır endi bizlerge. Kele qoyıń bu jerge. Quday qálese. Sol. Raxmet, Ótemis. Ózi de kelemiz dep atırıptı. Keshegisin ba? Boldı, boldı. Ata, qonaq keldi, ata. Assalawma áleykum, ata. Ata, sawǵa ákeldi saǵan, sawǵa. Ha? Sawǵa ákeldi, mine. Bul ne? Qolqap. Ustalarǵa. Ustalarǵa, sizge. Ha, bir endi bir pátiya beriń balamızǵa. Ha, balańızǵa. Sharshamadınız ba? Asıqpa, asıqpa. Mınanday bir tryuk ákep bereyin be, ata, saǵan? Qalıńlaw, ya? Qalıńlaw, awıl keń, keń dewinen almasa bolmaydı. Yaqshı, sonday bir tryuk ákep bereyin onda saǵan. Awıl keń bolsın. Awıl keń bolsın. Ha. Awıl keń bolmasa bolmaydı. Oy, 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 oy. Pátiya berip jiber, ata. Oy, oy, oy. Siz emes pe? He? Oy, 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 oy. Kiyip al, o. Azap boldım, Rabbim. Ne birewin qolımnan kiyim. Ha. Ey, Quday. Oy, oy. Aha, qáne? Quday óskeysin, kóńkeysin, Qudayım, ómiriń, bir ómiriń uzaq bolsın, ómir jasıń uzaq bolsın. Qudayım, úlken, úlken, katta baxıt, dáwlet basıńda bolsın, basıńda. Ámin, Allah. Aman bolıńız sizler. Ha? Kóp jasań. Aman júriń, kóp jasań, aǵa. Ey, áwmiyin, balam. Oń bolsın, baslap atqan. Mınanıń bári qolǵap pa? Awa, qolǵap. Ustalarǵa. Ustalarǵa, ustalarǵa ma? He, ya. Al, onda házir ustalarımız bir adamǵa kóbeydi. Mine, Ótemis dostımız hám sol jerde xızmette bolaman deydi. Házir barsın bir shetke qoyıp, házir Dostımız hám keldi, mine, Labo Damas. Bir dostımız 500 kerpishimiz bar degen edi, qam kerpish, sonı alıp ketseń dedi. Kóp bizge, bul jerge uzaq emes házir. Barıp sonı házir mashina menen barıp alıp kelemiz onda. Qasımda bir eki-úsh adam boladı. Quda qálese, Nurik, óziń hám júrseń. Kettik. Aybek, qalay, dostım? Shúkir, qalay? Давай, assalawma áleykum. Aǵajan, qalay? Salamatshı ma, amansız ba? Aman-sen kelip aldıń ba? Onda júriń, kettik onda, doslar. Ósimesin aspanǵa qarań, doslar. Zor, ájayıp bolıp turıptı. Usınday bolıp tursa, búgin jumısımızǵa tásir qılmaydı. Bizlerge erip júre me? Yaq, sol jaqtan jol baslap júredi. Bizde muzıka bar. Yoq, muzıka qoymay-aq qoy. Avtorskiy berip ketedi da. Sóylesip bara bereyik, sóytip. Mınaq penen sóylestiń be? Qayaq penen? Mınaq penen. Gewish penen. E, gewish penen be? Aw, keshe maǵan alıp kete ber dedi, dep ayttı dedi. Soǵan baradı ma sen? Ya, ana ne, bitta ne, soǵan zvonlap ketshi, úyde me eken dep. Doslar, mánzilge keldik, mine, aytılǵan. Házir, kóz tiymesin, aytılǵan 500 dana gerbishti tiyep atırıptı, mine, doslarımız. Kóremiz, qaydan kelip atır. A, mine, doslar, jıynap qoyǵan eken. Aybek. Bizge 500 dana bolsın, 1000 dana bolsın, bizge qansha dana bolsa da boladı bizlerge. Quda qálese. Az-azdan kól bolar degen sol. Bir jerden 500 alsaq, bir jerden 300 alsaq, 1000 alsaq, sonıń menen qarasańız, 2000, 3000 dana gerbish kelip atqan boladı bir KAMAZ. Bir salınǵanda 500 salınbaydı, ya, bunı? 250 gerbish jetedi ǵoy. Awırlıq etedi, ya, 500. Endi házir aǵamızdıń ózine raxmet aytayıq desek, ózi joq eken, qayaqqadur shıǵıp ketken eken, shaqırıqlar menen. Mına videonı kórip atqan shıǵar endi. Videonı kórip atqan bolsańız, raxmet sizge, Alla razı bolsın. Al, jaqsı kúnlerde kóriskenshe, onda biz júremiz be, doslar? Boldı onda. Ózimizge keregin alıp aldıq. Al. Gúráńkidegidey dep keteyin be? Júriń onda, biz ózimizdiń mashinamızǵa barayıq. Al, Aybek dostım, raxmet. Yaqshı. Úlken raxmet. Yaqshı. A, sol, Quday qálese. Ya? Obed. Obed dep atır ma? Shıǵayıq pa, Maqset? Awa, shıǵayıq. Shıǵayıq. Qarnı ashtı. Maqset degen ol ájayıp aǵamız ǵoy biziń. Glavnıy rolde júretin. Mine, kóz tiymesin, Sapar aǵamız hám shamalasıp kiyatqan eken. Al, joldaslar, obed waqtı boldı, obedke shıǵamız házir. Búgin, Quday qálese, obedten keyin hám jaqsı jumıslar boladı. Búgin qoldan kelgenshe mine Sapar aǵamız ugolların shıǵarıp atırıptı. Búgin endi kútip edik. Óretin aǵalarımız búgin keletin shıǵar dep, búgin jumısları shıǵıp qaldı ma, bilmedim. Búgin kele almadı. Sol, obed waqtı boldı, obedlenemiz. Odan keyin, obedten keyin házir sizler menen birgelikte jol júremiz, Quday qálese. Atamız hám shıqtı mında. Ata, júr, mına jaqtan kiremiz. Mına jaqtan ótip keteyik, mine. Yoq, mına jaqtan baramız. Mına jaqtan ba? Awa, mına jaqtan baramız. Júriń onda. Júr, ata. Júremiz, júremiz, júremiz. Júr, awa, júr. Birge sóylesip otıramız da. Maqset, ana shtativti alasıń, úsh tuyaqtı. Mına tuyaqtı alıp al, úsh tuyaq. Ata, kire ǵoy, kir. Bismillahirrahmanirrahim. Al, búgin ájayıp obed boladı búgin de. Alla razı bolsın. Baxtiyar aǵamızdıń shańaraǵına kelip otırmız. Baxtiyar aǵanıń bar eken ǵoy. Awa. Ózleri ayrılıp kelgen bolmay ma? Awa, awa, sonday eken. Sonday. Onda obedten keyin kóriskenshe, doslar. Ana qayır. Áwmin. Ya Qudayım, Alla qabıl etsin, Qudayım, toy-tamasha bola bersin. Raxmet, bereket. Múbárek bola bersin. Raxmet. Baxtiyar aǵamızǵa da raxmet, ájayıp stol jayıp qoyǵan eken. Kerek bolsa pirojkimizdi pisirip qoyǵan eken. Úlken bir qonaq kútkendey qılıp. Raxmet, Alla razı bolsın. Bizge shárt emes edi sonsha zat. Bizge tek nan menen. Baxtiyar balam bayaǵıda sonday edi, men kelgenimde shaqır meni. Sol ǵoy. Qońsıńdı satıp al degen, ata. Há, awa, awa, qońsını. Sol ǵoy, birinshi. Jaqsı qońsını satıp al degen. Durıs aytasız. Onda bizge onda приятного аппетита. Kúndegi gáp sol. Al, doslar, biz obedten keyin jumısımızǵa shıǵıp aldıq. Házir mine azǵantay jumıs, gerbish óriw processleri ketip atırǵan waqıtta bir ájayıp aǵamız zvonok etip qaldı. Mine, Alla razı bolsın. Assalawma áleykum. Aǵajan, qalaysız? Densawlıqlar jaqsı ma? Aman-esen. Raxmet. Aǵam maǵan zvonok etip xabarlasqan edi. Inim, bir xabar alayın dep. Raxmet, aǵa. Xızmetlerińiz Alladan qaytsın. Aha. Obed alıp kiyatırman dep edi. O, azǵantay bazarlıǵımız bar edi, soǵan kiyatırmız balalarǵa obedke. Boldı, boldı, raxmet. Sol jerge qoya beriń. Endi bul ózimniń aymaǵıma jaqın endi bul aǵam. Qońsım desem hám boladı. Ájayıp insan. Ózi neshe kúnnen beri niyet qılıp júrip edi. Áytewir kóshede kóremiz. Áy, Talǵat, bir sen betke ótemen, áytewir sen betke baraman dep qayta-qayta aytıp taslap, mine búgin keliw nesip etken eken de. Sonday, aǵajan, mine usınday jumıslar. Kel, úymen tanıstırayın. Boladı, epley ber. Sol. Mına jerden, Quday qálese, kiremiz erteń. Mına jerden kirip, mınaw endi прихожка boladı. Bul jaq endi bilmey otırmız, zal bola ma? Arı jaq endi atań otıratın bólmesi. Boladı, boladı. Sonday. Boladı, kóz tiymesin, ustalar hám. Boladı, qızǵın jumıs qılıp atır. Hámmesine. Qol dárt kórmesin. Awa. Gúllene bersin usınday. Júr, atamız benen tanıstırayıq, júriń endi. Seniń. Ata, qonaq keldi. Qonaq? Awa. Qalaysız, qalay densawlıqlarıńız? Aman otırsızlar ma, aǵa? Qalay densawlıqlarıńız? Shúkir, shúkir. Qalay, densawlıǵıńız jaqsı ma? Aman otırsız ba? Awa. Samsa keldi, ata, samsa sizge. Samsa keldi. Samsa? Awa. Oybo. Sol ana paketti alıp, alıp kelesiz be? Qayaǵında? Házir, házir, bir minut. Doslar, zor bolıp atır. Raxmet bárshege. Ata, qarań mında. Bul neshe samsa, Ali? 20-30-day bar. Oybo. Bárine jetedi. Mınanı ol. Maǵan bir neden Mına balalarǵa bárin aytıp jiber. Mına balalarǵa ber jesin. Ey, yaqshı, beremiz, ata, просто sizge bir kórseteyik dep ne qılıp atıptı da mında. 20 samsa ákelgen eken. Sol. Mınan qara, sizge pryanik ákelgen, kola, tisińizge jumsaq dep. Sol. Awa, tisińizge jumsaq bolsın dep, ne? Pryanik pe? Awa, pryanik ǵoy. Mınaw ne? Kola, kola. Kola? Awa. Mınaw ashıtaǵın nan. Awa, nan bar. Sol nan bolsa boldı maǵan. Onnan da zattan jey ber. Nannan úlken zat joq. Awa, sol. Qáne, ata, bir pátiya beriń balańızǵa. Jaqsı, balam, jaqsı. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillahi minashshaytanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Áwel bir Qudayım, Qudayım, bir Qudayım, bir ómiriń uzaq bolsın, kóz jasıń uzaq bolsın. Óskeysiz, óngeysiz, ónip óskeysiz. Qudayım bir úlken-úlken katta baxıt, dáwlet basıńda bolsın, basıńda bolsın. Allahu akbar. Allahu akbar. Sonday, ata. Bir sizdi kóz tiymesin, Shımbay sizge bir sonday kórip, sizge itibarsız bolıp atqan joq. Hámme xabar alıp atırıptı, ata. Sol elimiz. Bir Shımbay, á? Awa, sol. Hay, wah, wah, wah. Xabar ala ǵoy, xabar ala, xabar ala, jaqsı. Aǵa, táwir bolıp ketiń, ish basıń bolsın, aǵa. Áwmiyin, áwmiyin, Alla, áwmiyin. Jaqsı balam, ay, baxıtlı. Júr. Al, aǵa, usınday, aǵajan, jumıslar ketip atırǵan. Balam, sharshamań, iske sát. Raxmet. Órley bersin. Quda qálese, budan da biyik nelerdi ala beriń. Raxmet. Istey beriń, hámmeńizge kúsh-quwat bersin. Sol. Al, bizlerge. Hám Kámil insan, hámme kanalǵa qarap baratsız. Awa, bárin kórip atırmız. Úyde otırıp, hámmemiz. Boladı, raxmet. Bir jolımız búgin túsken eken, soǵan. Sol. Yaqshı, aǵajan, jaqsı kúnlerde kóriseyik. Sol, endi tandır samsalardan oq jaqsı ketedi da obedten keyin, doslar. Házir kola menen. Raxmet úlken. Biz jáne bir mánzilge shıqtıq. Házir bizler Quwat aǵamızdıń mánziline baratırmız. Keshe aytqan edi, tóbesin bastırıwǵa bir 20-30laǵanday qamısımız bar. Jáne qosımsha 2000 dana kirpichimiz bar dep atırıp edi. Quday qálese, házir sol mánzilge baratırmız. Onı neme alıp kelejaqsızlar dep aytıp qızıǵıp atırǵan bolsańızlar, 53 bir Jańabay aǵamız xızmette eken, inshaallah, búgin. Alla razı bolsın. Gafur aǵamız hám mashın menen sóylesip, sonday bir hámme zattı kelistirip qoydı. Endi jáne ne aytayın sizlerge? Jáne bir dosımız xabar aldı. Doslarımız Álew, Aziz degen, Alla razı bolsın. Bir usta balalar, harmańsızlar, harmańlar dep, bir blok kola ákelip, bir ustalardı quwantıp ketti. Sol, doslar, bizler menen birge bolıń, videodı kórip barıwdı toqtatpańlar, sebebi sizler menen ájayıp jumıslardı birgelikte qılamız. Aman bolıńlar bárińiz. Hesh qaysıńız, raxmet aytqım keledi, hesh qaysı shımbayshılar ulıwma toqtap atqan joq, qarap turǵan joq. Kim óziniń shaması, qanday shaması jetse, sol menen járdem kórsetip atırıptı. Raxmet bársheńizge. Házir bizlerdiń baratqan mánzilimiz, adaspasam, bir Mayjap поворот dep ayttı. Mayjap tárepke qarap júrip baratırmız, doslar. Doslar, bizler mánzilge keldik, mine. Ájayıp úlken bir ferma eken, Alla razı bolsın. Mına jerden endi bir jaraqsız dewge bolmaydı, ájayıp kirbishler eken, taza kirbishler eken. Usı jerden házir bizler ózimizge keregin, 2000 dana shıǵadı ma, bilmedim, 2000nan hám zıyatıraqtay menimshe. Házir qolımızdan kelgenshe jaqsı-jaqsı kirbishlerin alıp ketiwge háreket etemiz, sonday. Sonday. Keyin Quwat aǵamız aytıp atırıptı, mına jerde presslengen sabanlarımız bar, erteń sıbawǵa da kerek bolıp atırıptı, keregińizdi alıń dep atırıptı. Raxmet, bul jerden hám házir ózlerimizge keregin alıp alamız sabanın. Ar jaqta da bar eken bir saban. Keyin qosımsha Ana shertektiń astında bir 20-laǵanday qamıs plita jatırǵan eken. Olardan alıp kete beriń, maǵan kerek bolmaydı dep atırıptı. Raxmet, Alla razı bolsın. Sol. Júriń, doslar. Endi biz jumısqa kirisemiz, mine. Aytqan mashinamız hám jetip keldi, doslar. Bárshege raxmet usı xızmette júrgen. Bizler házir qolımızdan kelgenshe bir jaqsı-jaqsı kirpichlerin alıp aldıq. Baǵana kórgen jerden. Endi sıbawǵa, qullası, bizge ne kerek boladı eken, jańaǵıday? Saban kerek boladı eken. Bul aǵamız hesh jerden jańaǵı presslengennen tappay atqan waqtımızda. Kórdiń be, bunday aqıl hám taba almaydı bunday. Qarap atır, qarap tur, qarap tur. Qarap tur, áne, kórdiń be? Oy, mına adamnıń astınan yaman kóp shıǵıp qoyadı eken. Mına qara, mına qara, mına qara. Aq qoy. Молодец. Jáne bir qarap jiberiń, sol jerden shıǵıp qalıwı múmkin. Joq shıǵar, jańaǵı ya. Mına baladan meni qasıpaydı usı baladan. Bergam qasıp kórip atır, shıǵa ma, shıqpay. O, o, ildi ǵo. Áne, áne, áne. Bergam negizi охотник jigit pa deymen mına. Охотник sabana deyseń. Astında eken da, ya? Ya, astında eken ǵo ana bir neleri. O. Ana, ya, ustaz hám shákirt deydi onı. Biziń bar ma, sol mına shákirtim mennen bes beter aqıllı hám iyisli da, iyisli iyt deydi da. O, aǵa. Ana, ana, qara. Maqtaǵan sayın hám uyaladı da. Ottay janıp baratır da. Aw jaǵanda qotlanıp ketipti. Ay, ay, sadaǵań keteyin. A, júregin aldı mine. Ana qara, astına qara. Ha. Ay, молодец. O, astında bul jatatın orın tap boldı. Awa, astında arqayın qıstıń kúni от души dem alasań, jıllı boladı. Júregin aldım deydi. Neden mınan jese? Onan bir qosıp qoyıw kerek edi. Ayttım ǵo. Ha? Ayttım ǵo. Jer astı baylıqlarına shıǵıp atır. Awa, jer astı. Mine, ortaǵa baylıqlardı sen qazba berip qoyadı. Ya? Maǵan báribir, jılan-palan bolsa da. Jılannan qorqpayman. Mınanday bolıp qaldı. Ózim túsireyin ba? Saǵan berdim, ruldi berdim saǵan. Boldı, alǵa qaray. Ruldi berseń, shákirtiń bundanday bolıp qaldı ǵo. Ya, isley berse. Áne, boldı. E, sonıń menen jetip qalar endi, Berik. Aha. Boldı, endi Quday qálese ne qılayıq? Endi kóp al. Ne? Mına qasında sabaǵa balalar atır, ne? Balalar bar. Bala bar. Ya, ústi, sol, sol, sol. A, balalar bar, mına jere ósti. O, áne. Assalawma, ata. Yaqshı, yaqshı, yaqshı. Qalay, yaqshı. berk bolar. O. Shıqtı ǵoy. Berk, boldı, boldı, Berk, jetedi-aw endi. Jetip qaldı. Bilmeymen, dinozavr ma, negativ ma, bilmeymen. Shoshqa ma? Ya, shoshqa bolsa durıs, biraq kelin shoshqaday. Usınday házilkesh. Ájayıp insanlar. Házillesip, ne? E, jip bar eken, basa ber. Как раз bolındı sonıń menen. Alla razı bolsın. Búgingi jumıs bir ájayıp boldı, zor boldı. Al onda biz bul jerden ózimizge kerek zatlarımızdıń bárin alıp aldıq. Qamıs plita, saban degendey hámme zatlarımızdı alıp aldıq. Raxmet. Sonday Quwat aǵamız dawamlı kórip baradı videomızdı. Raxmet úlken. Bizge endi qamısı, plitadan, sabannan вообще problema bolmaydı endi. Endi bir emes, eki xojalıqlarǵa jetip qalıwı múmkin, alıp kelip atırǵan zatımız. Qullası, házir biz mashinanı jiberdik. Endi ózimizdiń transportpen baramız endi. Qoysaq. Quwanısh, assalawma áleykum. Jaqsı, qalaysız? Densawlıǵıńız jaqsı ma? Aman-esen. Jaqsı kelip aldıńız ba? Qáne, júriń. Assalawma áleykum, aja. Qalaysız? Densawlıǵıńız jaqsı ma? Amansız ba? Ilham taqsır. Assalawma áleykum. Aman-esen. Assalawma áleykum, a. Amansız ba? Densawlıq jaqsı ma? Shúkir, shúkir. Bar bolıń, aǵa. Keldińiz ba? Bes etaj bolnicada isleytin Serik degen aǵamız 150 mıń som aqsha berdi, joraları menen. E, sonday ma? E, baǵana zvonok etken edi, awa. Sol Ilham degen inimizge taslap baratpan dedi. Raxmet, aǵajan. Alla razı bolsın. Mine, keliń, doslar. Biz ketkenime adaspasam, bir где-то 2 saattay boldı-aw. Mine, kóp ózgerisler bar eken, kóz tiymesin, mine. Esiktiń ornın qaldırıp, ájayıp qılıp qoyǵan eken, mine. Sapar aǵa, harmań. Maqset aǵa, qalay? Jayında ma bári? Kórip turǵanıńızday, mine, ar jaqta bir bes qatar уже órip, jaqsı qılıp órip baslap atqan eken. Qosımsha aǵalarımız hám kelgen, harmasın aytayın dep. Alla razı bolsın. Ilhambay taqsır, qalay? Shúkir. Ne qılıpsız? Qalay? Keldim, awa, jańa men. Sen kele ǵoy. Qashan keldiń? Obedten keyin. Obedten keyin ba? He. Sol ájayıp. Ózi azannan beri joytıp otır bek ózi. Ne boldı eken, bul ne xabar almay qoydı-ay dep. Sol. Kóz tiymesin, Nurik azan menen kelip aldı. Sol birge barıp qamıs plita aldıq. Bir aǵamız. Mınaw bar ǵoy, polnıy jaydıń basına, úsh bólmeniń basına polnıy jetiw kerek endi. Jetpese, mına jaqta da bar ǵoy. Jetedi ǵoy, Quda qálese. Jetiw kerek. Onıń astında saban hám berip jiberdi. Al, presslengen saban, ne? Alla razı bolsın. Sol, odan keyin. Bergen ihsanlar Alla dárgayında qabıl bolsın dep aytamız. Sóytip taǵı da gerbishler keldi. Zor. Biz ózimizge keregin alıp aldıq, biraq ol jerde bar ǵoy, kóp gerbishler bar edi. Biz ol jerde sál, bilmeymen, basqa ana ustalar da aytıp edi, yarım kirpich onsha bizge kerek bolmaydı, bizge tek otkoslarına kerek boladı degen edi da, áynektiń, qapınıń ornınıń qaptallarına. Oylayman, alǵan kirpichlerimizdiń bári soǵan jetip qalatın shıǵar dep oylap turman sol. Zor, ájayıp. Hámmede kóńil kúyi bar, kóz tiymesin, hámmede nastroenie bar. Endi sol az kelgen zatlarımızdıń bárin túsirip alamız. Sol, hámmeńizge házir kórsetip bara beremen. Shetinen. Al, doslar, biz zatlarımızdı ákelgen edik, kelsek, bul ájayıp eki aǵamız turǵan eken. Usı aymaqtıń yash úlkenleri eken, mine, inim, mınaw saǵan azǵantay járdem bolsın dep, 250 mıń som, áytewir, qosıp qoyarsań, bir kemisik qunıńa bir ne isleteseń dep, járdem qılıp ne qılıp atqan eken. Raxmet, aǵalar. Ketip tura beriń, aǵa. Iya. bala keledi erteń. Aha, yaqshı, erteń. Kele beriń, aǵa. Raxmet, Ásheke. A? Japtıń ishine me? Bilmedim, mına kimniń, Beriktiń qasına ne mına jerge? Kelip shıǵa bolar. A, bolmasa ornına tóge bersin ana jaqqa. Awa. Mingizińkirep bastırasań ǵoy. Awa, sonday qılsa durıs. Gerbishtiń, sabannıń arasınan gerbish tawıp alasız endi ózińiz. Izlep, izlep. Áne. Al, házir saat bir 5-ten ótip baratırıptı. Bir ájayıp jumıslar bolıp atıptı. Kópten kútken qonaǵımız kelip otırıptı. Ózi neshe kúnnen beri oylanıp júr edik. Balalar bir-birimizge soraw berip, onda jaqınlamadı ǵoy bizge. Al, kelmey atır ǵoy. Mine, búgin xabar alayıq pa, harmasın aytıp kelip atır mine. Sol, qalay? Assalawma áleykum. Shúkir, jaqsı. Harmańlar, jigitler. Raxmet. Mine, mınanday jumıslar qızǵın ketip atır, adamlar. Joldaslar, sizlerdi erteńge de biz kútkenimizdey, búgin endi kóz tiymesin, jaqsı boldı búgin kúnimizde. Biraq erteń de, Quday qálese, bir aǵalarımızdı kútemiz. Mine, bul jerge materiallar jeterli dárejede bar bizlerde. Tek bir qol ushı jumıs kemis kelip atır, isleytuǵın adam, aǵalarımız kemis bolıp atırıptı da. Soǵan bir jeńgelerime áytewir búgin keshte bir jaqsılap bir kiyimlerge útik bastırıp, bir jaw kiyimler tayarlattırıp qoysańız endi. Quday qálese, bir keliń erteń azanda. Sol birgelikte jumıslardı alıp barayıq, ájayıp. Jıltır kóylek tikeyik deyseń. Jıltır kóylek. Assalawma áleykum. Jaqsı kelip aldıń ba? Assalawma áleykum, aǵa. Bar bolıń, aǵa. Assalawma áleykum, aǵa. Sizler qalaysızlar, yaqshımısızlar, sharshamay atırsızlar ma? Raxmet, Allaǵa shúkir. Bárekella, Quday kúsh-quwat bersin. Raxmet. Raxmet, raxmet. Молодец. Sharshama. Xalıq xızmetine háreket qılıp, mine, bismilla dep baslap aldıq. Júdá jaqsı, júdá jaqsı. Sol. Kelip shıǵıp kiyatırmız ǵoy. Ay, awa. Házir jáne bir kelermiz, ya, Xalmurat? Xalmurat. Ataǵa, ataǵa tanıtıp kelgen edi. Al, atamdı ózi menen tanıstıraman. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, jigitler. Bárekella, harmań, harmań. Quday kúsh-quwat bersin. Júdá jaqsı, júdá jaqsı. Usta keler, mine. Órip basladıq, óriw jumısları baslandı. Júdá jaqsı, júdá jaqsı. Sol, onda júriń, atamızdı tanıstırayıq. Ata, qonaq kiyatır, qonaq. Qalay, jigitler, sharshamay atırsızlar ma? Ay, raxmet sizlerge. Assalawma áleykum. Wa áleykum salam. Assalawma áleykum, taqsır. Mine, mınaw nan ákelgen, rolka áketti sizge. Gerbish ákeldi, ata. Awa, gerbish ákeldi, kel, menge. Ay, ayazlap qalmasın, ayazlap qalmasın. Qalay, densawlıq jaqsı ma? Eplep atsań ba? Ay, eplep atırman. Bárekella, bárekella. Mına gaz shıǵar, ya? Awa, anaw gaz. Gaz bolsa jaqsı, awa. Sol kelgen waqtımızda usınday, usı bólmede otırǵan eken. Bul burın, ya, bul hesh qayta jaqsı waqtı, ana jerde qamıslar qulap qalayın dep, ne qılıp otırǵan eken, sóytip bir aǵamızǵa járdem bereyik dep qarar qıldık. Raxmet sizlerge. Sol. Júdayam jaqsı. Raxmet. Bul biziń musılmanshılıqtıń mine usındayların adam táwir kóremiz. Raxmet, usındaylardı. Raxmet, raxmet. Quday quwat bersin. Aqsaqal. Siz hám sharshamań, aǵa. Sharshamań. Awa. Boladı, Quday quwat bersin. Qáne, ata, bir pátiya qılıń. Awa, biz de asıǵıspız, jáne bir kepshe ákelip júremiz be dep. Jaqsı, onda asıqpay. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qudayım, kóz kózi, kóń kózi, kóni kóz kózi, Qudayım, bir ómiriń uzaqqa, ómir jasıń uzaq bolsın, Qudayım. Bir úlken, úlken katta baxıt, dáwlet basıńda bolsın, basıńda bolsın. Boladı, yaqshı. Yaqshı, yaqshı. Bular bári oń bolsın. Áwmin. Áwmin. Úsh bólme qılıp atırmız, aǵa. Úsh bólme qıldık. Budan keń, keń, keń bolatın shıǵar dep atırmız endi. Mınaw ózi нормально, нормально. Raxmet, молодец, mına. Raxmet. Ay, ustalı el dúzeler degen usı. Sol. Bir jaqsı kóreseń de, bir islep atqan isti, sawap iske qol urıp atqan ekenseń, raxmet. Bul jerde eń bir quwanıshlısı, elimizde, sol Shımbayımızda kóshemiz, hesh qaysı pulǵa islep atqan joq, hámmesi sol qayır-saqawatqa islep atır hámmesi. Ustalarımız hám, Tfaylan, tfaylan. Materiallarımız hám. Ay, raxmet, áne. Usınday insanlardı kórip adam bir quwanamız. Tolqınlanamız deyse. Sol. Basqasha sezim payda boladı. Bir esik beredi, mına jaqqa bir esik qoyasız, ya? Mına jaqqa bir esik qoyasız. Mına jerde прихожка bar. Televizor qoyıp, zal bolatın shıǵar. Qanday jaqsı, молодец. Jaqsı, jaqsı. Ózi atam aytqan edi, ómirim boyı bir ármanım, bir potologım sál biyiklew bolsa da deydi da. Ármanım deydi. Ármanı jeter dayım. Quday qálese sol. Árman. Главный másele házir kerek. Qalay? Gerbish ǵoy nemes. Gerbish kerek boladı. Ne zat kerek dep atır da qaldı. Bizge eń baslısı házir gerbish máselesi. Endi bul jerde gerbishlerdiń bárin уже, bilmedim, azǵantay dárejege bolıp, нормальный bolıp qalatın, biraq bizge 15 000 kerek boladı eken de, esaplap turıp qarasaq. Endi bul jerde 15 000 shıqpaydı, doslar. Quday qálese, ilajı bolar bári. Quday qálese, xabarlap turamız. Awa, Quday qálese, sol. Nede boladı? Jaqın, jaqın. Jaqsı boladı. Aǵamız kópshilik tanıytın shıǵar, tanıytın shıǵar endi, bazardıń qasında turadı, bir ájayıp aǵamız. Men ózim tanıdım bir kórgennen soń. Ájayıp aǵamız eken. 500 dana gerbish ákeldi. Házir ele dawamı bar. Raxmet sizlerge. Onda ustalar, ananı túsirip alamız ba? Hámme. Hámme birgelikte hop-hop etip túsirip alamız. Mashina bara almaydı eken de, ya? Awa, bul jerge yaq kele almaymız, otırǵan jerden. Qanday qıladı? Sonda kómeklesip alaman. Keshte, keshte. Doslar, kútpegen jańalıq bolıp atır, kútpegende. Sonday. Qoy, mına arbaǵa salıp. Mashina asıqsın, túsire bereyik al. Túsire bereyik, taǵı kelemen dep tur. Nege túsire bereyik te onda? Mınaw házir jol joq bolsa, túsire bereyik. Amanlaw aytıp túsire bereyik. Ústi-ústine. Ústi-ústine mınanı qoya ber. Давай, shóńkermey me? Zor, gáp joq. Qáne, hámme hár jaqtan bir tiyissek, gáp bolmaydı. jan dilim. Azamat, kórip baratırsań ba meni? Azamat, shaǵırıp qalaman erte sizdi. Kelemen demen ǵoy dese. Azamat, meni aldap kettiń ǵoy baǵana kelemen dep. Azamat, onı efirden keyin. Túnde sol bayaǵı zvonok etedi. Áke, ne qılayıq ta, endi sopka istegende balalar bar ǵoy. Sopka, sopka. Ishte 20 dana perchatka bar al. Sol 20 dana perchatka iyeleri kerek bolıp tur. 19. Alıp alıńız, kiyip alıńız aǵa, Sapar aǵa. Ózińiz qıynay bermeń aǵa, bizge densawlıǵıńız kerek sizge. Sapar aǵa, salamatlıǵıńız tileymen. Ay, óletin boldı ǵoy, jan-jaqtan kamera. Kótti jawıp. Bir jaǵınan jaqsı boldı, endi, arqaǵa. Udarlı bolasań da, endi júrgende. Bazarǵa júrgen waqıtta jańaǵıday artımızda kamera joq pa dep. Bos júrse, tura alatuǵın bolsa aytadı. Ya, búgin ne qılsam eken, ey, búgin qayaqqa barsam eken, ey, azanda dep atırǵanlarǵa. Mine, kórgenińizdey, doslar, videonıń dawamında tek sizlerge azǵantay kórinis qılayın dep atırman. Men házir efirdi jawaman, usı menen videomızdı juwmaqlaymız. Sebebi baratın jerlerim shıǵıp qaldı da. Doslar, mine kórseteyin. Házir bir, eki, úsh, tórt, bes, altı. Altı qatar bolıp órildi. Gáp joq, sırtqı ne qılıp, мощный qılıp órip atqan eken. Endi sonıń menen biz efirdi juwmaqlaymız, doslar. Ájayıp jumıslar boldı búgin. Doslarımız keldi, aǵalarımız keldi. Bárshesine raxmet. Búgingi kúnde bir xızmet qılǵan, bir sawap ushın kelgen. Sol ushın kóreyik. Kórgenińizdey, artımdaǵıda. Bir óshirip jaǵıńız. Búgin aytpaqshı bolǵanım, bir úlken jumıslar boldı. Mine, raxmet bárshege. Búgingi kúnde meniń menen birge usınday ájayıp sawaplı jumısqa birge qatnasqanına. Kanalımızǵa aǵza bolıń, doslar. Qonaq bolsańızlar, jazılıp qoyıwdı umıtpań. Keyingi videolarda sizler menen kóriskenshe. Jáne bir márte aytıp ótiwim kerek, Quday qálese, erteń de sizler de keliń, Quday qálese. Endi arańızda bolıwı múmkin, sebebi bir erte qashan qılsam eken, ey, qashan bul barıwım kerek edi-ay, bir awa, bir niyet qılıp júrip edim-ay dep oylanıp otırmastan, erteń kelińler sol. Bársheńizdi erteń kútemen. Al, onda bársheńizge qayırlı tún, jaqsı dem alıńlar. Sizler menen erteń kóriskenshe.